Daɣen tameddit-agi aḥric swayes ara d-nendeh icudd srid ɣer usentel iɣef ara d-mmeslayeɣ. Neddem-d ayagi deg Ifasusiyen ixef wis 2, tiseddarin 8 alammi d 10. Ifasusiyen ixef wis 2, tiseddarin 8 alammi d 10. S leɛnaya i tettwaselkem s ttawil n liman, ayagi ur d-yekki ara sɣur-wen, lameɛna d tukci n Yillu, mačči s lefɛayel, iwakken yiwen ur yettzuxxu. Axaṭer nekni d lxedma-s, nettwaxleq-d di Lmasiḥ Yasuɛ i lecɣal yelhan i d-ihegga Yillu si tazwara, iwakken ad ten-nexdem. Amin. Ihi tura ad d-kemmleɣ deg usentel-nni i d-bdiɣ di tedwilt-nni-nneɣ iɛeddan, i yellan d asenqed n setta-nni n yisekkuden imeqqranen n lsas n liman amasiḥi, i yellan deg Iɛebṛaniyen 6, tiseddarin tamezwarut d tis 2. Dɣa tura ad sen-d-nɛiwed s lemɣawla. Ttuba si lefɛayel yemmuten, liman deg Yillu, asekkud yeɛnan arḍasen, tarusi n ifassen, ḥeggu n lmeytin, akked lḥisab n dayem. Di tedwilt-nni-nneɣ iɛeddan, mmeslayeɣ-d ɣef usentel si ttuba ɣer liman. Dɣa mmeslayeɣ-d ɣef ttuba, yerna bdiɣ-d ameslay ɣef liman. Tameddit-agi bɣiɣ ad kemmleɣ ameslay ɣef liman, dɣa asentel-agi isem-is liman akked lefɛayel. D sin n yimeslayen ifessasen i yettwasxedmen s waṭas di Lɛehd Ajdid. Ɣas akka, d ayen yessewhamen s tidet, imi aṭas deg ugdud n Sidi Ṛebbi ur fhimen ara akken ilaq assaɣ yellan gar liman akked lefɛayel. Ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ belli s liman nqesd-d s sshala kan ayen swayes i nettamen. S lefɛayel nqesd-d s sshala kan ayen i nxeddem. D acu n wassaɣ i iṣeḥḥan i yellan gar wayen i nettamen akked wayen i nxeddem? Ihi tura bɣiɣ ad bduɣ di kra n yimeslayen s usefhem n lmeɛna n Linǧil. Aṭas gar-aneɣ i yessexdamen awal-agi Linǧil, yerna ttmeslayen fell-as am wakken d lḥaǧa i nefhem akken ilaq. Ttwaliɣ belli aṭas n yemdanen i yettmeslayen ɣef Linǧil, yerna ur ẓrin ara d acu i d lmeɛna n Linǧil s tidet. Ayagi yessefhem-it-id Bulus akken ilaq deg Kurintiyen tamezwarut ixef wis 15, tiseddarin si 1 ɣer 5. Tabrat tamezwarut i Kurintiyen, ixef 15 si 1 ar 5. Ay atmaten, ad wen-d-smektiɣ Linǧil i wen-d-becreɣ, win akken i tqeblem, yerna teṭṭfem deg-s. Win akken swayes ara tettwaselkem ma tḥerzem-t akken i wen-t-id-becreɣ. Neɣ mulac, tumnem baṭel. Sakin Bulus ikemmel, yessefhem-d lmeɛna n Linǧil, yerna Linǧil yettwasefhem-d di tlata n tedyanin isehlen n umezruy, mačči d ayen iweɛren. Fkiɣ-awen uqbel kullec ayen i yi-d-ittunefken nekkini. Lmasiḥ yemmut ɣef ddnubat-nneɣ, akken i t-id-nnant Tira, yettwamḍel, yeḥya-d ass wis tlata, akken i t-id-nnant Tira. Ihi akkagi, Linǧil d tlata n tedyanin isehlen n umezruy. Lmasiḥ yemmut ɣef ddnubat-nneɣ, yettwamḍel, sakin yeḥya-d ass wis tlata si gar lmeytin. Dɣa anda ulac tlata-agi n tedyanin, Linǧil ur yettwabeccer ara. Aṭas n ubeccer i yettwasemman abeccer anǧili, lameɛna di tidet ulac akk deg-s Linǧil. Tlata n tedyanin i yesɛan azal d ameqqran i ilaq ad d-neṭṭef. Lmasiḥ yemmut ɣef ddnubat-nneɣ, yettwamḍel, yerna yeḥya-d ass wis tlata. Yerna adabu amezwaru i d-itebbten ayagi, mačči d inagan-nni i t-iwalan mbeɛd mi d-yeḥya, lameɛna d Tira Iqedsen, i yellan d adabu yakk ɛlayen. Bulus yenna-d snat n tikkal akken i t-id-nnant Tira. Sakin ikemmel iḥseb-d acḥal n yemdanen i yellan d inigan ɣef ḥeggu n Lmasiḥ. Meɛna cfut mliḥ d akken adabu akk meqqren di temsal n liman d Tira Iqedsen. Tura, Bulus ikemmel yessefhem-d belli ma yella neṭṭef-d tidet-agi fessusen s ttawil n liman, mebla lefɛayel, mebla ayen i nxeddem, imiren ad ɣ-d-tettunefk teɣdemt, ad nili ad nettwaḥseb d iḥeqqiyen. Yesɛa mliḥ azal ad nwali d akken Bulus yenna-d belli mačči s wayen i nxeddem, meɛna s wayen i nettamen. Mačči s lefɛayel, meɛna s liman. Daɣen, ikemmel deg Ṛumaniyen ixef 4, isqerdec-d ɣef temsirt i nezmer ad d-nelmed sɣur Abṛaham, axaṭer yenna-d belli Abṛaham yeṭṭef-d taɣdemt s ttawil n liman. Dɣa Bulus yebda isqerdec-d tamsirt i nezmer ad d-nelmed seg wayagi. Akkagi, yenna-d deg Ṛumaniyen ixef 4, i win ifeɛlen, lexlaṣ ur yettwaḥsab ara d lemzeyya neɣ d leɛnaya, lameɛna d lḥeqq. Ma yella txedmeḍ ɣer walbeɛḍ, sakin teṭṭfeḍ-d lexlaṣ-ik, tagi mačči d leɛnaya, ayagi d lḥeqq-ik. Meɛna yenna-d belli mačči akkagi ara d-neṭṭef taɣdemt, mačči s lefɛayel-nneɣ, mačči d lḥaǧa i d-nḥella. Sakin yenna-d yiwet n lḥaǧa i yessewhamen mliḥ. Yerna nekk qqareɣ i yimdanen, ma yella werǧin i k-yessewhem wayen i teqqareḍ di Tektabt Iqedsen, ihi werǧin i tt-teɣriḍ s tidet. Axaṭer deg-s i llant tenfaliyin i yessewhamen akk akteṛ. Dɣa Bulus ikemmel yenna-d deg Ṛumaniyen 4 taṣeddart 5, ma d win ur nfeɛɛel ara, lameɛna yumen s win i yettarran amcum d aḥeqqi, liman-is s-yettwaḥseb d taɣdemt. Ihi ma yella tebɣiḍ d akken liman-ik ad k-yettwaḥseb d taɣdemt, d acu n lḥaǧa tamezwarut i ilaq ad txedmeḍ? Ḥbes lefɛayel. Ma d win ur nfeɛɛel ara. Skud mazal-ik tɣileḍ belli tzemreḍ ad tt-id-tḥelliḍ s wayen i txeddmeḍ, urǧin ad tt-id-teṭṭfeḍ. D tagi i d lḥaǧa iweɛṛen akk akteṛ i ideyyaniyen. Nuɣ tannumi ilaq ad nexdem lḥaǧa i wakken ad d-nḥelli lemzeyya n Sidi Ṛebbi. Ur tezmireḍ ara ad tḥelliḍ lemzeyya. Leɛnaya ur tezmireḍ ara ad tt-id-tḥelliḍ. Ur d-ttwaḥellant ara. Ihi lḥaǧa i ilaqen ad txedmeḍ i wakken ad tettwaḥesbeḍ d uɣdim zdat Sidi Ṛebbi, ḥbes, ur ttɛaraḍ ara. Ur xeddem ara lefɛayel. Imeslayen-agi zemren ad swehmen aṭas n yemdanen. Taktabt Iqedsen d taktabt i yessewhamen. Tessewham akteṛ n wayen i nettɣili. Ihi tura, d acu n wassaɣ i iṣeḥḥan i yellan gar liman akked lefɛayel? Mačči lmeɛna-s d akken lefɛayel ur sɛin ara azal, lameɛna d amek i ten-nemsemyezwar. Rut akked nekk neɣra-d yakan aḥric deg Ifasusiyen ixef wis 2, ad s-d-ɛawdeɣ leqraya tikkelt nniḍen. Ifasusiyen 2, tiseddarin 8 ar 10. S leɛnaya i tettwaselkem s ttawil n liman, ayagi ur d-yekki ara sɣur-wen, lameɛna d tukci n Yillu. Sakin yenna-d, mačči s lefɛayel, i wakken yiwen ur yettzuxxu. Yerna deg waṭas n imukan ideg ɣilen yemdanen belli uɣalen d iḥeqqiyen s lefɛayel-nsen, Bulus yenna-d, xaṭi, i wakken yiwen ur yettzuxxu. Twalam? Ddiyana n lefɛayel tesnernay zzux n umdan. Yerna zzux d netta i d ddnub ameqqran amezwaru. Ɣef wayagi, Sidi Ṛebbi yefka-d ttawil swayes nezmer ad nuɣal d iḥeqqiyen, mebla ma yewwi-yaɣ wayagi ɣer zzux. Ma yella tmuqlem ɣer yemdanen i yettamnen s ddyanat iweɛṛen, ur bɣiɣ ara ad semmiɣ i ddyanat-agi xaṭer mačči d tiyita i d-kkateɣ. Meɛna di tidet, simmal tettiwɛiṛ ddiyana-nsen, yettnerni zzux-nsen. Xeddmen leḥwayeǧ iweɛṛen mliḥ mliḥ, ttuẓumen, ttaken iseflawen, d wayen nniḍen. Dɣa ayagi yesnernay zzux. Illu yettbeddad mgal imzuxxiyen, meɛna ixeddem lemzeyya i wid yunzen. Ihi Sidi Ṛebbi yefka-d ttawil swayes nezmer ad nuɣal d iḥeqqiyen zdat-s, mebla ma yennerna zzux-nneɣ s wayagi. Ur ẓriɣ ara ma yella terram tamawt, meɛna ad d-hedṛeɣ kan ɣef imasiḥiyen. Imasiḥiyen i yettaṭṭafen mliḥ di leqwanen, ttaṭṭafen di leqwanen nnig llazem. S umata ur sɛin ara leḥnana. Terram tamawt ɣer wayagi? Ma yella tessutreḍ-asen leḥmala, ur k-d-ttaken ara aṭas. Tuṭṭfa di leqwanen nnig llazem akked leḥmala ur ddukkulen ara. Ɣef wayagi ilaq ad nḥader iman-nneɣ yal ass si leḥwayeǧ i yesseččayen zzux. Yerna ddiyana di lsas tesnernay zzux s waṭas. Ma yella d ddiyana mebla leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ihi tesseččay zzux-nneɣ. Meɛna yella umkan i lefɛayel. Lefɛayel sɛan azal. Ilaq kan ad ten-nessemyezwir akken iwulem. Ifasusiyen 2 taṣeddart 10 teqqar-d ayagi s wudem ibanen mliḥ mliḥ. Axaṭer nekni d lxedma-s, nettwaxleq-d di Lmasiḥ Yasuɛ i lecɣal yelhan i d-ihegga Yillu si tazwara, i wakken ad ten-nexdem. Ihi makken aɣ-yerra Sidi Ṛebbi d taxelqit tajdiṭ di Lmasiḥ, yerna Taktabt Iqedsen teqqar-d win yellan di Lmasiḥ d taxelqit tajdiṭ. Dɣa, Sidi Ṛebbi ihegga-d lecɣal iwulmen i txelqit-agi tajdiṭ. Meɛna ṭṭbiɛa-nni taqdimt n umdan ur tezmir ara ad texdem lecɣal-nni yelhan i d-ihegga Sidi Ṛebbi. Ihi ilaq qbel ad tuɣaleḍ d taxelqit tajdiṭ s liman, iwakken ad tizmireḍ ad txedmeḍ lecɣal-agi yelhan. Lecɣal yelhan ad sɛun azal d ameqqran mliḥ, meɛna ilaq ad tessemyezwireḍ lumuṛ akken iwulem. Lḥaǧa tamezwarut, d taxelqit tajdiṭ s liman. Sakin d lecɣal yelhan i ɣ-d-ihegga Sidi Ṛebbi. Ur ẓriɣ ara ma terram-d s lexbar, meɛna ur tuḥwaǧem ara ad d-theggim ayen ara txedmem i Sidi Ṛebbi. Ma tuɣalem d taxelqit tajdiṭ di Lmasiḥ, axaṭer Sidi Ṛebbi ihegga-d ayagi yakan. Ayen i ilaqen ad txedmem, d akken ad d-tafem lecɣal i wen-d-ihegga Sidi Ṛebbi si tazwara. Ur ttɛaraḍet ara ad tesnekmalem aɣawas-nwen i tudert-nwen, meɛna afet-d aɣawas n Sidi Ṛebbi. Yerna aṭas n tikkal, aɣawas-is yettemxalaf mliḥ ɣef wayen i nettraǧu. Ad wen-d-fkeɣ amedya seg wayen i d-jerrbeɣ. Nekk lliɣ d amemmit awḥid, la atmaten la tiyessetmatin. Kkreɣ-d di les pensionnats si 9 snin alammi d 25 n ssna. Ur d-mlaleɣ ara aṭas n teḥdayin, sɛiɣ kan kra n temdukal. Meɛna lliɣ ur fhimeɣ ara tiḥdayin, yerna ur ẓriɣ ara akk amek ara sɛuɣ assaɣ yid-sent. Meɛna am akken i yi-d-issawel Sidi Ṛebbi, uɣeɣ yiwet n tmeṭṭut i yesɛan axxam n warrac imecṭaḥ, yerna deg wass-nni swaswa ideg i tt-uɣeɣ, uɣaleɣ d ababat n tmanya n teḥdayin timecṭaḥ. Twalam, werǧin ad txemmem belli d ayagi i iwulmen i Derek Prince. Lukan i xemmeɣ aɣawas i tudert-iw, tili ur d-iḍerru ara wayagi. Meɛna ayagi d lecɣal-nni yelhan i yi-d-ihegga Sidi Ṛebbi i wakken ad ten-xedmeɣ. Akkagi, ṛwiɣ daxel-iw, ɣas akken aṭas n tikkal ur nǧiḥeɣ ara. Imi tḥeqqeqeɣ belli lliɣ xeddmeɣ lecɣal-nni yelhan i yi-d-ihegga Sidi Ṛebbi. Tura, ad nuɣal ciṭ ɣer usefhem n imeslayen. Dɣa dagi i nuḥwaǧ ad nxemmem akken ilaq. Di tidet, tuḥwaǧem ad tettxemmimem akken ilaq di mkul lweqt. Acḥal i yi-iwufqen deg wayagi? Ihi tura, ilaq ad nesqerdec ciṭuḥ ɣef ugama n leɛnaya. Leɛnaya d awal icebḥen mliḥ, meɛna aṭas n tikkal nessexdam-it akken n diri. Lliɣ yiwet n tikkelt ttbeccireɣ deg yiwet n tmezdayt, dɣa nniɣ-d di tidet timezdayin i yernan i yismawen-nsent awal-agi n leɛnaya, ur ssinent ara aṭas ɣef leɛnaya. Mbeɛd rriɣ-d s lexbar belli lliɣ ttbeccireɣ deg yiwet si tmezdayin-agi. Xas akken ayagi iṣeḥḥa, aṭas i yessexdamen awal-agi n leɛnaya, mebla ma ẓran akk d acu i d lmeɛna-ines. Anamek n laṣel n leɛnaya d tahuski, d ccbaḥa. D ccbaḥa i ɣ-d-yettak Sidi Ṛebbi i nekni imi i numen yis. Yettarra-yaɣ necbeḥ s leɛnaya-ines. Sakin yenna-d Bulus, yerna ayagi yesɛa azal, deg Ṛumaniyen 11:6, lemmer s leɛnaya, ihi mačči s lefɛayel. Neɣ ma ulac leɛnaya ur tettili ara d leɛnaya. S imeslayen nniḍen, ass-agi, ur tezmireḍ ara ad d-tḥelliḍ leɛnaya. Ayen akk i tzemreḍ ad d-tḥelliḍ, mačči d leɛnaya. Yerna ayagi ad yessanez aṭas gar-aneɣ. Ilaq ad ncudd ɣer leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ur nezmir ara ad tt-id-nḥelli. Ulac d acu i nezmer ad nexdem i wakken ad d-nḥelli leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Meɛna s leɛnaya i nettwasellek s ttawil n liman. Tura, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef wassaɣ yellan gar liman akked lefɛayel, gar wayen i nettamen d wayen i nxeddem. Yerna ɛla ḥsab n tmussni-inu, ayen akk ara d-iniɣ ad t-id-ddmeɣ si Lɛehd Ajdid. Yerna aṭas deg-wen ad ten-issewhem wayagi, neɣ ad ten-issenquqel. Ufiɣ-d belli abeccer n tebrat-agi isehlen n leslak s leɛnaya i yellan di Lɛehd Ajdid, d ayen i yessewhamen amur ameqqran n imasiḥiyen i yumnen s tidet. Cfiɣ yiwet n tikkelt, nniɣ-d, deg yiwet n tmezdayt annect n tagi, mebla ccek, taflest tamasiḥit mačči d leqwanen. Sakin muqleɣ ɣer lɣaci-nni, dɣa walaɣ-ten wehmen. Ahat ur ttwehhimen ara annect-nni lukan i sen-nniɣ Sidi Ṛebbi yemmut. Tamuɣli-nsen ɣef teflest tamasiḥit d leqwanen kan. Izmer lḥal akka i tettwalim ula d kunwi. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli taflest tamasiḥit mačči d leqwanen. Ur tezmirem ara ad tidirem tamasiḥit s leqwanen. Yyaw ad nwali d acu i d-yenna Bulus deg Ṛumaniyen 3, taṣeddart tis 20. Asentel n tebrat i Iṛumaniyen d taɣdemt neɣ d taḥeqqit. D tagi i d tamsalt talemmast n Iṛumaniyen. Amek i nezmer nekni ad nuɣal d iḥeqqiyen zdat Ṛebbi? Aṭas, aṭas n leqrun uqbel, Yub iɛeggeḍ di lḥif-is, di tektabt n Yub 9:2, Amek ara yili umdan d aḥeqqi zdat n Yillu? Imeddukal-nni-ines ideyyaniyen llan ttihiyen ɣef tikti belli yal amdan yezmer ad yuɣal d aḥeqqi zdat n Sidi Ṛebbi. Meɛna Sidi Ṛebbi yesla i uɛeggeḍ-nni, dɣa aṭas, aṭas n yiseggasen mbeɛd, s ttawil n tebṛat i Iṛumaniyen, yerra-d ɣef usteqsi, amek ara yili umdan d aḥeqqi zdat n Yillu? Yerna ayagi mačči s tuṭṭfa di leqwanen. Deg Ṛumaniyen 3, taṣeddart-is 20, Bulus yenna-d, ɣef wayagi yiwen, yeɛni ulac amdan, ur yettuɣal d aḥeqqi zdat-s s lefɛayel n ccariɛa, axaṭer s ccariɛa i d-nettarra s lexbar s ddnub. Taktabt-agi iqedsen s teglizit i seg d-ɣriɣ, la Nouvelle King James, ula d la version NIV, kif kif d acu d-teqqar. Di snat yid-sent rnant-d sin imeslayen ur nelli ara di laṣel. Nekk lemdeɣ tayunanit seg wasmi sɛiɣ 10 snin, daymi tḥeqqeɣ deg wayen i d-qqareɣ. Rnant-d awal-agi n ccariɛa snat n tikkal. Bulus ur d-yenni ara ayagi. Yenna-d, yiwen ur yettuɣal d aḥeqqi zdat-s s lefɛayel n ccariɛa, axaṭer s ccariɛa i d-nettarra s lexbar s ddnub. Ad d-tinim, ihi d acu-t yiswi n ccariɛa? Ccariɛa d ttawil swayes i d-yessefhem Sidi Ṛebbi belli amdan yesɛa ugur. Ibeggen-d belli amdan yesɛa ugur akked ddnub. Ccariɛa ad k-d-tini d acu-t wugur-ik, meɛna ur k-d-tettak ara tifrat. Yiwet n tifrat kan i yellan, d leɛnaya. Ihi tuḥwaǧeḍ ccariɛa i wakken ad d-terreḍ s lexbar belli tuḥwaǧeḍ leɛnaya. D wagi i d iswi-ines. Yeɛqub yenna-d deg ixef wis 2, tiseddarin 10 akked 11 si tebṛat-is, Yeɛqub ixef wis 2, tiseddarin 10 akked 11. Axaṭer win iḥerzen ccariɛa merra, dagi yettmeslay-d ɣef ccariɛa n Musa, lameɛna yerẓa yiwen n lameṛ kan, yeḍlem di kullec. Win i d-yennan ur tzennuḍ ara, yenna-d daɣen ur tneqqeḍ ara. Ihi ma ur tezniḍ ara, lameɛna tenɣiḍ, aql-ik terẓiḍ ccariɛa. Twalam d acu i d-iqqar Yeɛqub? Ya tṭebbqeḍ ccariɛa s lekmal-is, ya ur tt-teṭṭebbiqeḍ ara. Ma yella tṭebbqeḍ 99% kan di ccariɛa, ihi ur tt-teṭṭebqeḍ ara. Ccariɛa teddukel akk d yiwet gar snat tacciwin, ulac win i izemren ad iṭebbeq 99% si ccariɛa. Udayen ortodoksiyen qqaren belli llan 613 n leqwanen di ccariɛa i ilaq ad nṭebbeq, yerna di sser zemren ad wen-d-inin belli nutni ṭṭebbiqen kan 32 si leqwanen-agi. Ulac amdan yeddren ass-agi di lqaɛa i yeṭṭebbiqen ccariɛa n Musa s lekmal-is, ulac amdan i ixedmen ayagi ḥala yiwen. Tessnem isem-is? Yasuɛ. Yenna i yimdanen-nni n lweqt-is, anwa deg-wen ara yi-d-issukksen ddnub? Dɣa ur zmiren ara ad s-d-rren. D netta kan i iṭebbqen ccariɛa s lekmal. Nekni ur nezmir ara ad tt-nṭebbeq. Rriɣ-d s lexbar makken i lliɣ di lɛesker n Briṭanya, makken i ttwaselkeɣ, dɣa bdiɣ ttmeslayeɣ i lɣaci ɣef leslak. Akken ma llan bdan ttxemmimen ɣef ddiyana, mačči ɣef leslak. Yerna ufiɣ-d belli s umata, yal yiwen deg-sen iṭṭebbiq kra n leqwanen akka, yerna iḥerz-iten, nutni ḥesben ayagi d taḥeqqit-nsen. Yerna ttextirin-d leqwanen-agi ɛla ḥsab n liḥalat-nsen. Ma yella xeddmen lḥaǧa n diri, ur ttseddayen ara lqanun i yugin lḥaǧa-nni di leqwanen-nsen. Dɣa ufiɣ-d belli akkagi i yettxemmim umdan. Yeqqar nekk d aḥeqqi axaṭer ttqadareɣ leqwanen. Xaṭi, mačči d aḥeqqi. Yezmer lḥal ma yella tṭebbqeḍ akk ccariɛa, meɛna ur tezmireḍ ara, yerna ulac wi izemren. Ihi ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ, ṭebbiqeɣ aṭas si ccariɛa yerna d ayagi kan i ilaqen. Axaṭer ccariɛa d yiwet, ur tezmireḍ ara ad tt-tebḍuḍ. Ya ad tt-tṭebbqeḍ akk, ya ur tt-teṭṭebbiqeḍ ara. Yerna ma tṭebbqeḍ-tt akk, Sidi Ṛebbi ad k-iḥseb d aḥeqqi. Meɛna ur tezmireḍ ara. Ihi tesɛiḍ kan yiwen n lextyar. Lextyar-agi d leɛnaya, i yellan d lḥaǧa ur tezmireḍ ara ad d-tḥelliḍ. Bulus yenna-d, nekk bedreɣ-t-id yakan yerna tura ad s-d-ɛawdeɣ. Deg Ṛumaniyen 3, taṣeddart-is 20. Ɣef wayagi yiwen ur yettuɣal d aḥeqqi zdat-s s lefɛayel n ccariɛa, axaṭer s ccariɛa i d-nettarra s lexbar s ddnub. Ḥader ad tɛerḍeḍ ad tawḍeḍ ɣer tḥeqqit n Sidi Ṛebbi s uṭebbeq n kra n leqwanen. D wagi i d lmeɛna-s, axaṭer ur tessewṣaleḍ ara. Ma lhan leqwanen-agi ur tezmireḍ ad ten-tṭebbqeḍ. Ma diri-ten leqwanen-agi ur tettuɣaleḍ ara d aḥeqqi s uṭebbeq n leqwanen n diri. Tfehmem? Ihi tura, ad nkemmel syagi. Lḥaǧa nniḍen i bɣiɣ ad d-iniɣ, dɣa dagi yezmer lḥal ad twehmem. Ccariɛa akked leɛnaya, ta tettekkes ta. Ur tezmireḍ ara ad tesfaydiḍ deg-sent di snat. Ilaq ya d ta, ya d tinna. Ad nruḥ ɣer Iṛumaniyen, ixef 6, taṣeddart tis 14. Teqqar-d, ala, ddnub ur yettuɣal ara ad itḥekkem deg-wen, Axaṭer ur tellim ara ddaw n ccariɛa, lameɛna ddaw n leɛnaya. Ihi, di sin-agi n lextyarat wa ittekkes wa. Ya tiliḍ ddaw n ccariɛa, ya ddaw leɛnaya. Ur tezmireḍ ara ad tiliḍ ddaw-nsent i snat di yiwen n lweqt. Dɣa ma telliḍ ddaw n ccariɛa, ur telliḍ ara ddaw n leɛnaya. Ma telliḍ ddaw leɛnaya, ur telliḍ ara ddaw n ccariɛa. Lmeɛna i d-iqsed Bulus dagi lqay mliḥ. Ala, ddnub ur ittuɣal ad itḥekkem deg-wen, axaṭer ur tellim ara ddaw n ccariɛa, meɛna ddaw leɛnaya. Lmeɛna n wayagi, d akken ma telliḍ ddaw n ccariɛa, ihi ddnub ad itḥekkem deg-k. Ttawil kan swayes i tzemreḍ ad trewleḍ i utḥekkem n ddnub, d aḥbas n uṭebbeq n ccariɛa, yerna ad d-tesfaydiḍ si leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Nniɣ-awen-d belli ayagi ad ken-issewhem, yerna atan ttwaliɣ kra gar-awen wehmen cwiya. Tura deg Ṛumaniyen 8:14, Bulus yenna-d, axaṭer wid itteddun s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, d nutni i d arraw n Sidi Ṛebbi. D anwi i d arraw n Sidi Ṛebbi s tidet? D wid i yetteddun yal ass s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. D wagi kan i d lextyar i yeṭṭfen amkan n uṭebbeq n ccariɛa. Tzemreḍ ad tṭebbqeḍ ccariɛa neɣ ad tedduḍ s Ṛṛuḥ Iqedsen, meɛna ur tezmireḍ ara ad ten-txedmeḍ di sin. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ yiwet n tteswira i d-yusan s aqerru. Ad tt-sxedmeɣ i wakken ad d-sfehmeɣ ayagi. Yella yiwen n yilemẓi, akken kan i d-yekfa leqraya seg uɣerbaz n tektabt iqedsen, yewwi-d le diplôme di tussna n Ṛebbi, yeǧhed yerna iṣeḥḥa. Yerna ilaq ad iruḥ seg yiwen n umkan ɣer wayeḍ. Sidi Ṛebbi yenna-yas, tura tesɛiḍ sin n lextyarat. Ya ad tesxedmeḍ la carte, neɣ ad tawiḍ yid-k win ara k-iwellhen deg ubrid. Ilemẓi-agi yenna-yas, nekk ḥerceɣ mliḥ, wwiɣ-d le diplôme di tussna n Ṛebbi, yerna ssneɣ amek ara d-ɣreɣ la carte. Ad sxedmeɣ la carte, ur uḥwaǧeɣ ara amwelleh. Mi yebda abrid-is, iṭij icerreq-d, ifrax cennun. Meɛna, tlata n wussan mbeɛd, yeɣli-d ṭṭlam. D ttnaṣfa n yiḍ, yufa-d iman-is di teẓgi. Ibedd ɣef yiri n wecṛuf, yerna ur yeẓri ara ma iwehha s agafa, s anẓul, s asamar neɣ s amalu. Dɣa yiwet n taɣect ḥninen tenna-yas, zemreɣ ad k-ɛiwneɣ? Teẓram d anwa-t wagi? D Ṛṛuḥ Iqedsen. D amwelleh-nni udmawan. Dɣa yenna-yas, a Ṛṛuḥ Iqedsen, uḥwaǧeɣ-k mliḥ. Akkagi, Ṛṛuḥ Iqedsen issufeɣ-it-id deg umkan-nni, dɣa bdan tikli deg ubrid. Sakin, mi iɛedda ciṭ n lweqt, yenna deg yiman-is, waqila yeffeɣ-iyi kan leɛqel. Zemreɣ ad d-ffɣeɣ deg uɛewwiq-nni mebla lemɛawna n ḥedd. Ur ilaq ara akk ad agadeɣ. Imuqel akkagi, dɣa iwala belli amwelleh-nni ulac-it. Iqqim-d weḥd-s, dɣa yenna, zemreɣ ad kemmleɣ weḥd-i. Daɣen, mi ɛeddan tlata n wussan nniḍen, yufa-d iman-is deg nifif. Dɣa di yal asurif, weḥlen iḍarren-is kter, yernu yezmir ad d-yeffeɣ. Taɣect-nni ḥninen tenna-yas-d, izmer lḥal tuḥwaǧeḍ-iyi tura. Ay a Ṛṛuḥ Iqedsen, di leɛnaya-k ɛawen-iyi, ḥala kečč i izemren ad yi-d-tessufɣeḍ syagi. Dɣa ikemmel tikli akked Ṛṛuḥ Iqedsen. Dɣa ṭṭfen abrid ɣer wanda akken i yebɣa ad iruḥ. Sakin yenna-yas i Ṛṛuḥ Iqedsen, i umwelleh-ines, sɛiɣ yiwet n la carte géographique ifazen, ma tebɣiḍ nezmer ad tt-nessexdem di sin. Amwelleh-nni yenna-yas, tanemmirt-ik, meɛna ur ḥwaǧeɣ ara la carte-agi, ssneɣ abrid, yerna d nekk i d-ixemmen la carte-agi. Tfehmem lmeɛna n wayagi? Acḥal n lweqt i ɣ-ilaqen i wakken ad d-nerr s lexbar belli ur nezmir ara ad nelḥu deg ubrid weḥd-nneɣ? Mačči s lefɛayel-nneɣ, mačči s uṭebbeq n leqwanen, meɛna s Ṛṛuḥ Iqedsen, Ṛṛuḥ n leɛnaya. Axaṭer wid iteddun s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, d nutni i d arraw n Sidi Ṛebbi. Sakin deg Galatiyen 5, Bulus yuɣal-d s asentel-agi. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli wagi d yiwen seg isental akk meqqren di Lɛehd Ajdid. S kra n win ur nefhim ara mliḥ, asentel-agi mazal-it yettidir di ṭṭlam. Yerna ttwaliɣ belli aṭas n imasiḥiyen i yellan di liḥala-agi. Di tlemmast n ubrid gar ccariɛa d leɛnaya, ur xeddmen ara lxilaf, yerna ur ssinen ara amek ara d-sfaydin si leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Meɛna, deg Galatiyen 5, taṣeddart tis 18, Bulus yenna-d, ma d Ṛṛuḥ i ken-isselḥayen, ur tellim ara ddaw leḥkem n ccariɛa. Yerna yenna-d uqbel, wid iteddun s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, d nutni i d arraw n Sidi Ṛebbi. Ihi, tesɛiḍ lextyar, tzemreḍ ad tidireḍ am mmi-s n Sidi Ṛebbi, ad k-isselḥu Ṛṛuḥ Iqedsen, Neɣ ad tezziḍ s weɛrur i Ṛṛuḥ Iqedsen, dɣa ad tɛerḍeḍ ad tṭebbqeḍ ccariɛa. Meɛna ur tezmireḍ ara ad ten-tesdukleḍ di sin. D wagi i d lmeɛna n wayen akka d-qqareɣ. Dagi i d-ttafen yemdanen iman-nsen di ṭṭlam. Tteklen ciṭ ɣef leɛnaya, tteklen daɣen ciṭ ɣef leqwanen-nsen i ttɛaraḍen ad ṭebbqen. Tura, ilaq ad tfehmem belli ur d-nniɣ ara d akken aṭebbeq n leqwanen diri-t. Ayen i d-qqareɣ, d akken aṭebbeq n leqwanen ur k-ittarra ara d aḥeqqi. Tfehmem ayagi? Waqila axir ad s-d-ɛiwdeɣ. Aṭebbeq n leqwanen ur k-ittarra ara d aḥeqqi. Tura, aṭas gar-awen tusam-d si tmezdayin yemxalafen i yesɛan leqwanen. Yerna ma tettekkaḍ ɣer yiwet si tmezdayin-agi, ilaq ad tettqadareḍ leqwanen-ines. Mebla lemqadra n leqwanen-agi ur tettekkayeḍ ara ɣur-s. Meɛna aṭebbeq n leqwanen ur k-ittarra ara d aḥeqqi. Di tidet, tagi d yiwet si ssebbat meqqren i ibeṭṭun lǧetta n Lmasiḥ. Axaṭer yal ṣṣenf n tmezdayt yesɛa leqwanen-ines. Les catholiques sɛan leqwanen, les baptistes sɛan leqwanen nniḍen, les adventistes sɛan leqwanen, les pentecôtistes sɛan leqwanen, yerna aṭas n yemdanen si trebbuyaɛ-agi ttxemmimen belli s uṭebbeq n leqwanen-nsen ad uɣalen d iḥeqqiyen. Ad muqlen ar terbaɛt i ten-ixulfen dɣa ad d-inin, wigad-agi mačči d iḥeqqiyen s tidet, axaṭer ur ṭṭebbiqen ara leqwanen-nneɣ. Twalam d acu i d-yettawi uṭebbeq n leqwanen nnig llazem? Ibeṭṭu lǧetta n Lmasiḥ. Les baptistes sɛan lḥeqq ad ṭebbqen leqwanen-nsen. Awi-d kan ur tteffɣen ara i tektabt iqedsen. Ula d les pentecôtistes kif kif. Meɛna ḥṣut belli yiwen ur yettuɣal d aḥeqqi s uṭebbeq n leqwanen. Ad uɣalen d iḥeqqiyen s liman. Ihi ugur, ma yella nelha-d kan di leqwanen, nezmer ad nesruḥ liman-nneɣ. Dɣa ad d-naf iman-nneɣ di ṭṭlam i tikkelt nniḍen. Neɣ am ilemẓi-nni i iɣilen ad yaweḍ s amkan s la carte, dɣa yufa-d iman-is deg inifif. Kra deg-wen ssnen mliḥ lmeɛna n inifif. Kra daɣen aql-iken dagi axaṭer teffɣem-d seg inifif. Imi d-terram s lexbar belli teḥwaǧem Ṛṛuḥ Iqedsen. Amin? Amin. Tura, ad wen-d-iniɣ daɣen lḥaǧa nniḍen ara ken-iswehmen. Nekk ur tt-id-qqareɣ ara lukan ur tt-id-yenni ara Bulus d amezwaru. Ad tt-tafem deg Iṛumaniyen ixef wis 7. Tabṛat-agi n Iṛumaniyen d tabṛat akk i ifazen. Nekk lliɣ d aselmad n tmeẓla neɣ la logique uqbel ad uɣaleɣ d amasiḥi. Yerna nekk lliɣ s tidet d win i iḥemmlen mliḥ tameẓla. Yerna nekk ttwaliɣ-tt d ayen yelhan. Am uselkim neɣ l'ordinateur. Ma tefkiḍ-as tilɣa ilaqen, ad k-d-yefk leḥsab iṣeḥḥa. Meɛna ma tefkiḍ-as tilɣa ur nṣeḥḥa ara, ad k-d-yefk leḥsab ur nṣeḥḥa ara. Tameẓla ur k-d-tettak ara tiririyin. Tameẓla ad k-terr kan ad twaliḍ ma yella iṣeḥḥa leḥsab-ik neɣ ur iṣeḥḥa ara. Dɣa akka, nekk s yiman-iw ad d-iniɣ, gar tektabin akk i ɣriɣ, d taktabt iqedsen akk i tent-yugaren di tmeẓla. Yerna nekk ur ttwaliɣ ara iman-iw aqel n wiyaḍ di tmusni, imi ttamneɣ s tira iqedsen. Tagi d tamuɣli-w nekk, bɣiɣ-ken ula d kunwi ur ttwalim ara iman-nwen aqel n wiyaḍ di tmusni. Zemren ad wen-d-inin bezzaf teṭṭfem di liman neɣ fondamentaliste. Maɛlic, ili-k akkagi akken yebɣu yella lmeɛna-ines. Di tidet, ssexdamen ayagi i wakken ad d-ssekren iḥulfan n yimdanen myal-nwen. Imdanen i yessexdamen awal-agi fondamentaliste werǧin i d-fkan lmeɛna n umeslay-agi. Aṭas n yimeslayen i ssexdamen yimdanen i wakken ad simsen i wiyaḍ, meɛna ur d-ssefhamen ara lmeɛna-nsen. Ur ttagad ara ma semman-ak fondamentaliste. Tikkelt nniḍen mi ara k-d-issiwel yiwen akka, ini-as maɛlic ad yi-d-tesfehmeḍ lmeɛna n wawal-agi fondamentaliste? Ihi tura nelḥeq-d ɣer imeslayen-nni i yessewhamen i d-yenna Bulus deg Iṛumaniyen ixef wis 7. Simmal teṭṭafarem axemmem-is, simmal yessewham. Iṛumaniyen 7, taṣeddart tis 4, d asawen. Ula d kunwi ay atmaten, tuɣalem temmutem deg wayen yeɛnan ccariɛa, s lǧetta n Lmasiḥ, i wakken ad tilim n wayeḍ n win i d-yeḥyan si gar lmeytin, i wakken ad d-nefk lfakya i Yillu. Bulus ad d-iqqar belli ma telliḍ zik d uwday adyani, ihi tzewǧeḍ akked ccariɛa. Dɣa kečč yellan d uwday, ma yella teǧǧiḍ ccariɛa i wakken ad tzewǧeḍ akked wayeḍ, ayagi d lɛar, d zzna di ṛṛuḥ, ḥala kan ma tufiḍ-d belli ccariɛa-nni temmut. Meɛna s lmut n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef umidag, ccariɛa tuɣal temmut. Tfehmem annect-agi? Wagi d aɣbel meqqren i waṭas n wudayen. Ttḥulfun belli ma yella ur ɛriḍen ara ad ṭebbqen ccariɛa, yerna ur ssewṣalen ara mliḥ ɣer wayagi. Ttḥulfun belli am tmeṭṭut mi ara texdeɛ argaz-is. Ilaq ad d-yili ubeggen belli ccariɛa dayen temmut di Lmasiḥ, iwakken ad izmiren ad zewǧen akked wayeḍ, akked Lmasiḥ i d-yeḥyan. Dɣa s yis, am nutni am nekni, ad nizmir ad d-nefk lfakya. Lfakya tettili-d kan s tdukli. D ayen ukud i neddukel iɣer icudd ṣṣenf n lfakya ara d-nefk. Meɛna ma yella neddukel s telqayt akked Lmasiḥ, ihi akkagi ad d-nefk lfakya n Ṛṛuḥ. Ihi ad nkemmel. Bulus yenna-d, makken i nleḥḥu s tnefsit-nneɣ, ccehwat timednubin i d-teskaray ccariɛa xeddment di lenfaṣel-nneɣ iwakken ad d-nefk lfakya i lmut. D imeslayen yessewhamen mliḥ, neɣ ala? Ccehwat timednubin i d-teskaray ccariɛa. S imeslayen nniḍen, Bulus ad d-yeqqar belli ccariɛa teskaray-d ccehwat ideg yella ddnub. Tfehmem ayagi? Ǧǧet-iyi ad wen-d-ɣreɣ taṣeddart nniḍen deg Kurintiyen tamezwarut 15, taṣeddart 56. Wigi seg imeslayen-nni i iḥebbsen nnefs. Tissiqest n lmut d ddnub. Ma d tazmert yellan di ddnub d ccariɛa. Bulus ikemmel deg Ṛumaniyen 7, yenna-d ugur mačči di ccariɛa i yella, ccariɛa tennekmal. Ugur deg-neɣ i yella. Ad ɛerḍeɣ ad d-sfehmeɣ akken nniḍen. Ccariɛa txeddem si berra. Teqqar-d xdem ayagi, ur xeddem ara ayenni. Kečč ad d-tiniḍ, yerbeḥ ad xedmeɣ ayagi, ur xeddmeɣ ara ayenni. Dɣa mi ara txedmeḍ akkagi, kečč tettkalayeḍ ɣef tezmert-ik. Dɣa dagi i yella wugur, axaṭer ur tesɛiḍ ara tazmert iwakken ad txedmeḍ ṣṣwab, yerna ad tbeɛdeḍ ɣef wayen n diri. Twalam? Ṭṭbiɛa-agi tamednubt i yellan di lǧetta-nneɣ, tebɣa daymen ad nettkalay ɣef yiman-nneɣ, yerna ur nettcuddu ara iman-nneɣ ɣer Sidi Ṛebbi. Yyaw ad nuɣalet ɣer uɣurru-nni n leǧnan n Ɛiden. D acu i yessexdem Cciṭan? Deg uɣurru-nni-ines, yenna-yas ad tilim am Yillu. Ulac ugur ma yella telliḍ am Sidi Ṛebbi. D acu i yellan d ugur? Ad ilin am Sidi Ṛebbi, mebla ma cudden ɣer Sidi Ṛebbi. Ad tteklen kan ɣef tmusni n lxir akked cceṛ. D wagi i d ugur amezwaru n talsa. Daɣen d ugur amezwaru n ideyyaniyen. Nebɣa ad nili am Sidi Ṛebbi, meɛna ur nebɣi ara ad nettkel ɣef Sidi Ṛebbi. Yerna ul n ddnub d tugin n lettkal ɣef Sidi Ṛebbi. D wagi i d ddnub di telqayt-is. Mačči d lḥaǧa n diri neɣ d lḥaǧa icemten ara txedmeḍ. Meɛna d mi ara tesɣerseḍ iman-ik si Sidi Ṛebbi, dɣa akkagi ad tessufɣeḍ akk leɛnaya-ines si tudert-ik. Nekk ttwaliɣ belli d tagi akk i d lḥaǧa i iweɛṛen i yettqabal Sidi Ṛebbi deg-neɣ. D mi ara tettwaliḍ iman-ik d aḥeqqi mebla Sidi Ṛebbi. Ad s-tiniḍ, zemreɣ i yiman-iw, ur uḥwaǧeɣ ara Sidi Ṛebbi. Ɛla ḥsab n tmusni-inu, yerna wagi d ṛṛay-iw kan. Llan kan sin n leṣnaf n txelqit di ddunit merra i yebɣan ad msebḍun akked Sidi Ṛebbi. Llan lmuluk-nni i yeɣlin, i yeddan akked Cciṭan di tijehli-ines. Taxelqit tis snat d talsa. Ulac taxelqit nniḍen i yebɣan ad temsebḍu akked Sidi Ṛebbi. Ifrax ur bɣin ara ad bḍun. Taxelqit, lḥut, itran, akken ma llan ur bɣin ara. Akken ma llan cudden ɣer Sidi Ṛebbi s lferḥ. Meɛna nekni, s ssebba n uɣelluy akked ṭṭbiɛa-nneɣ tamednubt, nwert-d ugur-agi. Ur nḥemmel ara ad ncudd u ad nettkel ɣef Sidi Ṛebbi. Nḥemmel mi ara nizmir ad d-nini, xedmeɣ ayagi s yiman-iw, ur uḥwaǧeɣ ara Sidi Ṛebbi. Ay imdukal-iw, tuḥwaǧem Sidi Ṛebbi mliḥ mliḥ. Yerna tettiḥwiǧim-t akteṛ mi ara tɣilem ur tuḥwaǧem ara. Yerna mi ara tesneqdem mliḥ tudert-nwen tamasiḥit, ttwaliɣ ad d-tafem belli yal aɣbel i d-temmugrem di tudert-nwen, ssebba-s d mi ara tɛerḍem ad txedmem lumuṛ mebla Sidi Ṛebbi, ssebba-s d mi ara tugim ad tcuddem iman-nwen ɣer leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Ruth tella di sbiṭar kra n yiseggasen ɣer deffir, tettraǧu ad texdem aparasyun. Tella tehlek mliḥ, tebɣa ad tɣer taktabt iqedsen, meɛna ur tezmir ara. Tameqqrant n tefremliyin i yellan d takaṭulikt, imi di sbiṭar akaṭuliki. Dɣa bɣiɣ ad d-iniɣ belli di Marikan, ma ilaq ad xtireɣ sbiṭar, ad xtireɣ sbiṭar akaṭuliki, axaṭer dinna xerṣum mazal ciṭ n tmella, la compassion. Ayagi ixuṣṣ mliḥ di sbiṭarat nniḍen. Ahat ayagi ulac-it di la Nouvelle-Zélande. Ihi akken i wen-d-nniɣ, Ruth tella di sbiṭar-agi akaṭuliki, dɣa tafermlit-agi i iɛeddan 70 n sna di leɛmer-is, tella tleḥḥu testeqsay ɣef imuḍan ijdiden. Dɣa twala Ruth dinna. Ruth tesɛa taktabt iqedsen, meɛna ur tezmir ara ad tt-tɣer. Dɣa tamasiḥit-agi tameɛzuzt tenna-yas: "Yella wacu i zemreɣ ad m-d-xemmeɣ?" Ruth tenna-yas: "Tzemreḍ ad yi-d-teɣreḍ si Tektabt Iqedsen, ma ulac uɣilif?" Tafermlit-nni tenna-yas: "Anwa aḥric i tebɣiḍ ad m-d-ɣreɣ?" Ruth terra-yas: "Ifilipiyen ixef wis 2." Dɣa tenna-yas tefremlit-nni: "S weḥric-agi n Tira Iqedsen i yi-sbedden di leqdic-iw. Uɣaleɣ d la nonne." Dɣa akkagi i d-mlalent. Sakin, tafremlit-agi takaṭulikit teḥka-d yiwet n lḥaǧa i d-yeḍran. Yiwet n tikkelt truḥ ɣer unejmuɛ n tyessetmatin tikaṭulikiyin, ideg d-yemmeslay yiwen ukaṭulik i yettekkan ɣer wid umi qqaren les trappistes. Tarbaɛt n les trappistes. Les trappistes ur sɛin ara ttesriḥ ad d-mmeslayen deg uxxam ideg ttnejmaɛen, axaṭer xeddmen lemɛahda n tsusmi. Meɛna mi ara sen-tettunefk tegnit ad d-mmeslayen berra, imiren sɛan ttesriḥ ad slemden i yimdanen ayen i lemden di tsusmi-nsen. Ihi lemwan-agi i yettekkan ɣer les trappistes, i yesselmaden tiyessetmatin tikaṭulikiyin, atnan ihi imeslayen i sent-yenna. Tafermlit-nni tɛawed-iten-id i Ruth. Ayagi d ayen i yi-iburken s tidet, axaṭer ma yebɣu Sidi Ṛebbi ad d-teḍru lḥaǧa, tḍerru-d. D yiwen n lemwan ur nesɛi ara ttesriḥ ad d-ihder, yesselmed tarbaɛt n tyessetmatin tikaṭulikiyin, yiwet n terbaɛt kan. Meɛna aselmed-ines yelḥeq-iyi-d, nekk seǧǧleɣ di tesfifin aṭas n tikkal, dɣa yelḥeq ɣer ddunit merra. D anwa i iheggan akk ayagi? Ḥala Sidi Ṛebbi kan i ixedmen ayagi. Ihi, atan d acu i d-yenna lemwan trappiste-agi i tyessetmatin-nni: "Ttẓallamt i wakken ur tbeqqumt ara, ad kent-yettunefk wazal, i wakken ur tettkalayemt ara ɣef yiman-nkent, i wakken daɣen ur tettḥekkimemt ara." Ɛni tzemrem ad tẓallem ɣef wayagi? Ayagi yuḥwaǧ lmeǧhud, neɣ ala? Lliɣ ttxemmimeɣ ɣef wayagi i waṭas n lweqt. Nniɣ, ma yella ur sɛiɣ ara azal, ayagi mačči d ugur ar ɣur-i. Ma yella ttekleɣ ɣef yiman-iw, rriɣ-d s lexbar belli ayagi d leɣlaḍ. Laman, surfet-iyi, ur tettiliḍ ara di laman, ǧǧet-iyi ad t-id-ṣeggmeɣ. Ur k-ittunefk ara wazal, ur tettiliḍ ara di laman, daɣen ur tettḥekkimeḍ ara. Di snat-agi tineggura ideg d-ufiɣ aɛewwiq. Ɛni zemreɣ s tidet ad bɣuɣ ur ttiliɣ ara di laman? Ih, maɛlic, laman-inu di Sidi Ṛebbi i yella. Meɛna mi ara d-yini ur ttkalayeḍ ara ɣef yiman-ik, ur tettḥekkimeḍ ara, surfet-iyi. D tagi akk i yi-iweɛṛen i nekkini. Ɛni bɣiɣ s tidet d akken ur ttḥekkimeɣ ara? S imeslayen nniḍen, ɛni bɣiɣ s tidet d Sidi Ṛebbi ara yetḥekmen? Dagi i yella weɣbel. D tagi i d leɛnaya. D mi ara yili d Sidi Ṛebbi i yetḥekmen. Nekk ttbarakeɣ weltma-tneɣ-agi yerna ssarameɣ mazal-itt tedder. Ad s-iniɣ tanemmirt ɣef wayen i texdem s ttawil n Ruth deg ubeddel n tudert-iw. Teẓram, ttwaliɣ belli d wagi akk i d aɣbel ameqqran n talsa. D lebɣi-agi n utḥekkem, n tilin di laman akked lettkal ɣef yiman. Yerna ul n ddnub d mi ara tiliḍ di ddunit i d-yexleq Yillu yennekmalen di leḥmala akked lekyasa, yerna ad tebɣuḍ ad temsebḍuḍ yid-s. Ur iyi-d-qqaret ara, ay imeɛzuzen-iw, d akken urǧin i tesɛam ugur-agi, axaṭer ulac yiwen gar-aneɣ i iferrḥen daymen mi ara icudd iman-is ɣer Yillu, neɣ ad yeǧǧ Illu ad yetḥekkem. Dagi i tella tikli s liman n tidet. D tagi i d tikli di leɛnaya. Yerna ayagi ur d-iḍerru ara kan di kra n sswayeɛ. Di tidet, ayagi yeṭṭef-iyi kter n 50 iseggasen, yerna ur ɛad i lḥiqeɣ. Meɛna tura qerbeɣ kter n zik, bɣiɣ ad wen-fkeɣ afud s wayagi. Ihi tura, iyyaw ad nkemmel. Ccariɛa tettdeggir-ik ɣer ddnub. Acuɣer? Axaṭer teqqar-d, tzemreḍ ad txedmeḍ ayagi. Ttkel ɣef yiman-ik. Tuḥwaǧeḍ kan ad tṭebbqeḍ leqwanen-agi. Dɣa ayagi ad k-idegger i wakken ad tettekleḍ kan ɣef yiman-ik. Ad tiliḍ autonome. Akkagi i k-tettkellix ccariɛa. Yerna ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ belli ulac ayen n diri di ccariɛa. Bulus ikemmel deg yixef-agi, yenna-d belli ccariɛa telha, ccariɛa tennekmal. Ulac lḥaǧa n diri di ccariɛa, ugur deg-neɣ i yella. Di ṭṭbiɛa-nneɣ tamednubt, akken ma nella nebɣa ad d-nekkes iman-nneɣ seg Yillu. Ẓriɣ belli aṭas gar-awen twalam llufan. Rriɣ tamawt belli lebɣi-agi yettban-d kter mi ara yesɛu 2 iseggasen. Ad s-tiniḍ i teqrurt-nni icebḥen n ɛamayen, "Ṛwaḥ s aner da", dɣa ad tezzi ad truḥ ɣer lǧiha nniḍen. Twalam? Akkagi neɣ ala? Tagi d ṭṭbiɛa-nni tamednubt taqdimt i d-itteffɣen deg-neɣ. Ccariɛa d ttawil swayes i d-ibeggen Yillu ugur n ddnub yerna issufeɣ-it-id ɣer tafat. Ma yella truḥeḍ ɣer ṭṭbib dɣa s-tiniḍ, atan tqerḥ-iyi tɛebbuṭ-iw, ur yettruḥ ara srid ad d-iddem tabwaṭ n ddwa, meɛna ad iɛreḍ qbel ad d-yaf ssebba n lqerḥ-agi n tɛebbuṭ. Uqbel ad k-d-yaru ddwa, ilaq ad d-yaf ssebba n lehlak. Dɣa akkagi swaswa i ixeddem Ṛebbi yid-neɣ. Netta ur aɣ-d-ittak ara ddwa alamma ibeggen-d uqbel d acu i d ugur. Sakin ad nẓer d akken nuḥwaǧ ddwa-nni mliḥ mliḥ. Ihi tura, ad nruḥ ɣer tebrat Iṛumaniyen ixef wis 10, taṣeddart 4. Iṛumaniyen 10:4. Lmeqsud n ccariɛa d Lmasiḥ i tḥeqqit n wid akk i yumnen. Ihi ma tuɣaleḍ d win yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, d tagi i d taggara n ccariɛa. Mačči d taggara n ccariɛa si mkul lǧiha, meɛna d taggara n ccariɛa i tḥeqqit. Am ttawil n waggaḍ ɣer tḥeqqit n Yillu, Yasuɛ yexdem taggara i ccariɛa, makken i yemmut, dinna i teḥbes. Makken i d-yeḥya seg gar lmeytin, ifka-yaɣ-d ttawil ajdid swayes i nezmer ad nuɣal d iḥeqqiyen zdat n Yillu. Ttawil-agi mačči d aṭebbeq n ccariɛa. Ihi lmeqsud n ccariɛa d Lmasiḥ i tḥeqqit. Ur yelli ara d taggara n ccariɛa am uḥric seg wawal n Yillu, neɣ am uḥric seg umezruy n Isṛayil, neɣ am ttawil swayes i yetteddu Sidi Ṛebbi akked yimdanen. S wudem-agi ccariɛa mazal-itt tbedd. Meɛna am ttawil n waggaḍ ɣer tḥeqqit, lmut n Lmasiḥ ɣef umidag teḥbes ccɣel n ccariɛa. Tura yyaw ad nwali ciṭ amedya n imasiḥiyen Igalatiyen. Tabrat-agi n Igalatiyen tfaz mliḥ. Lukan ad tt-tɛemqem di tussna n Ṛebbi, yerna ad ken-id-sseqsiɣ, d acu n wugur i d-imuger Bulus akked Igalatiyen? Izmer ad yi-d-tinim, d tuṭṭfa di leqwanen nnig lazem. Yerna d wagi i d ugur ɛla ḥsab n tussna n Ṛebbi. Tura, amur ameqqran n tebratin i yura Bulus i tmezdayin, ibda-tent s imeslayen n ccikran i Yillu ɣef wayen akk yelhan deg-sen. Ula d tamezdayt n Ikurintiyen, ideg yella yiwen n urgaz i yegganen akked tmeṭṭut n baba-s, akked ssekran s teqbuct n Ssid, ibda-d s imeslayen n ccikran s usteɛṛef i Yillu ɣef leɛnaya-ines. Meɛna makken i yura i Igalatiyen, yella, ad d-iniɣ, yezɛef mliḥ mliḥ. Ur d-yenṭiq ula s yiwen n umeslay n ccekran i Sidi Ṛebbi ɣef leɛnaya-ines. D acu-t wugur n Igalatiyen? Mačči d ssekran, mačči d zzna, meɛna d acu-t? D tuṭṭfa di ccariɛa. Yerna Bulus iwala belli ayenni diri-t mliḥ mliḥ i tudert-nsen, kter n zzna neɣ n ssekran. Meɛna fehmet-iyi-d mliḥ, ur d-nniɣ ara belli Illu yeqbel zzna neɣ ssekran, meɛna d-qqareɣ belli uguren-agi sehlen kter n tuṭṭfa di ccariɛa, axaṭer ayagi yettkellix. Tettban-d telha mliḥ, nettḥulfu nesɛa lḥeqq deg-s, dɣa yettiwɛir-aɣ mliḥ ad nettuserreḥ seg-s. Meɛna atan d acu i d-yenna Bulus deg Galatiyen 1:6. Wehmeɣ amek i tɣawlem texḍam neɣ twexxrem i win i wen-d-isawlen s leɛnaya n Lmasiḥ, i wakken ad tebɛem Linǧil nniḍen. Ala, ulac Linǧil nniḍen, lameɛna llan kra i ken-yerwin, bɣan ad sɛewjen Linǧil n Lmasiḥ. Ur d-yufi ara lḥaǧa yelhan ad tt-id-yini. Yenna-d: wehmeɣ amek i tɣawlem texḍam i win i wen-d-isawlen. Ɣer wacu i yuɣalen? Ɣer ccariɛa, ɣer uṭebbeq n kra n leqwanen, yerna ɣilen belli akkagi ad uɣalen d iḥeqqiyen. Sakin deg Galatiyen ixef 3, yuɣal-d s asentel-agi, yebda-d di tseddart tamezwarut. Annaɣ ay Igalatiyen imehbal, anwa i ken-iseḥren? Acḥal n yiseggasen aya, ɣriɣ taseddart-agi dɣa rriɣ-d s lexbar belli ula d les pentecôtistes, ula d les charismatiques zemren ad ttwaseḥren. Axaṭer Igalatiyen-agi d les charismatiques. Ayagi yefka-yi-d tifrat i yiwen n wugur meqqren, uɣaleɣ fehmeɣ yiwet n liḥala i yellan di tmezdayt ideg lliɣ d ameksa. Ur keččmeɣ ara di ttfaṣil, meɛna walaɣ belli tamezdayt-nni merra tettwaseḥḥar. S tmeṭṭut n umeksa yellan uqbel-iw, temsebra yid-s, dɣa tuɣ yiwen seg yimḍebbren-nni, yerna tkemmel tetḥekkem deg yimdanen di ṛṛuḥ. Ihi, ǧǧet-iyi ma tebɣam ad ken-ɛawneɣ s wayagi. Ma yella temmugreḍ-d ugur ur tezmireḍ ara ad t-tfehmeḍ, yezmer lḥal ad yili d ugur-agi. Yezmer lḥal imdanen ukud tettemɛamaleḍ ttwaseḥren. Bulus yessexdem ayagi s lmeɛna ibanen mliḥ. Di tidet, awal-agi aseḥḥar s tyunanit lmeɛna-ines tiyita s tiṭ. Llan ttewten s tiṭ, ɣlin seddaw n tmuɣli n tiṭ i ten-iseḥḥren. Acḥal n yiseggasen aya, yusa-d ɣur-i yiwen n lmuqeddem ayunani ortodoksi i yuɣalen charismatique, yusa-d i wakken ad ẓẓalleɣ fell-as, yenna-yi-d: "Nekk aql-iyi ttwaseḥḥreɣ." Yella win i yi-yewten s tiṭ. Yella d amdan yersen yerna yessen tira iqedsen. Ur bɣiɣ ara ad sɛeddiɣ lweqt deg wayagi, meɛna bɣiɣ kan ad wen-sfehmeɣ belli ayagi yezmer ad d-yeḍru, axaṭer di kra n imukan ur ttamnen ara s wayagi. Annaɣ ay Igalatiyen imehbal, anwa i ken-iseḥḥren? Yerna nweṣṣef-d zdat-wen Yasuɛ Lmasiḥ yettwaṣleb. Bulus yenna-d: "Wwiɣ-awen-d tabrat n umidag, weṣṣfeɣ-awen-d Lmasiḥ yettwaṣleb ɣef ddnubat-nneɣ." Amek i tzemrem ad tbeɛdem seg wayagi, tebɛem lsas nniḍen n tḥeqqit? Bɣiɣ ad ẓreɣ ayagi sɣur-wen. S lefɛayel n ccariɛa i wen-d-ittunefk Ṛṛuḥ? Yeɛni Ṛṛuḥ Iqedsen, neɣ s ttebcira n liman? Ɛni tettwaɣeḍsem di Ṛṛuḥ Iqedsen axaṭer tṭebbqem kra n leqwanen, neɣ teslam s lexbar yerna tqeblem-t s liman? Ǧǧet-iyi ad wen-d-fkeɣ asteqsi-agi. Ɛni yella walbeɛḍ deg-wen, deg unejmuɛ-agi, i yettwaɣeḍsen di Ṛṛuḥ Iqedsen axaṭer iṭebbeq kra n leqwanen? Tiririt d tagi: ulac. Ilaq ad necfu mliḥ ɣef wayagi. Ur nettwasellek ara s uṭebbeq n kra n leqwanen, ur nettwaɣḍas ara di Ṛṛuḥ Iqedsen s uṭebbeq n kra n leqwanen. Meɛna neṭṭef-iten-id am wakken i d-yenna Bulus, s ubeccer n liman. Nessemḥess s liman i lexbar iwumi nesla, numen-it, dɣa neqbel-it. Sakin yenna-d: "Annect-agi akk i theblem, tebdam s Ṛṛuḥ, yeɛni s Ṛṛuḥ Iqedsen, tura tebɣam ad tekfum s tnefsit?" Bulus yenna-d fell-asen dagi d imehbal, neɣ ala? Ma yella tuḥwaǧem Ṛṛuḥ Iqedsen i wakken ad tebdum tikli deg ubrid n tḥeqqit, amek ihi i tebɣam tura ad tekksem iman-nwen si Ṛṛuḥ Iqedsen? Amek ihi tzemrem ad tetteklem kan ɣef leqwanen-agi-nwen? Meɛna twalam ayagi d ayen yellan. Bulus ikemmel di tseddart-is 10: "Widak merra ileḥḥun s lefɛayel n ccariɛa tella fell-asen ddeɛwessu. Axaṭer yura: Yettwanɛel kra n win ur nḥerrez ara ayen yuran deg udlis n ccariɛa yerna ur ixeddem ara ayen i d-yeqqar." Ma yella tebɣam ad tuɣalem d iḥeqqiyen s uṭebbeq n ccariɛa, ilaq ihi ad tt-tṭebbqem s lekmal-is di mkul lweqt. Yerna ma tɛerḍem ad tt-tṭebbqem s lekmal-is yerna ur tessewṣalem ara wayagi di mkul lweqt, ad d-teɣli fell-awen ddeɛwessu am wakken yura: "Yettwanɛel win ur neṭṭebbiq ara akk lewṣayat n ccariɛa di mkul lweqt." Ɛni zemren imasiḥiyen, les pentecôtistes akked les charismatiques ad ilin ddaw ddeɛwessu? Ayagi yezmer mliḥ ad d-yeḍru. Di tidet, ẓriɣ ayagi seg wayen i d-jerrbeɣ. Mebla ma yella kecmeɣ deg waṭas n ttfaṣil, lliɣ ttekkaɣ deg yiwet n terbaɛt di lǧetta n Lmasiḥ, tarbaɛt-agi isbedd-itt-id Ṛṛuḥ Iqedsen s tezmert. Deg yiwen n ccɣel ur nerǧi ara yakk, Illu yessemlal-iyi-d akked tlata n iqeddacen nniḍen i yettwassnen mliḥ, ttwassnen mliḥ mliḥ. D ccɣel yesɛan tanaya sɣur Yillu, nebda s Ṛṛuḥ, meɛna uqbel ad d-yezzi yiwen n useggas, yufa-yaɣ-d lḥal nekfa s lǧessa, yerna ayagi yegla-d s waṭas n twaɣiyin. Ihi nekk ẓriɣ ayagi d tidet. Wagi awen-d-yettmeslayen yeḍra-yas-d wayagi. Illu di leɛnaya-ines issufeɣ-iyi-d seg wayagi. Ttwaliɣ belli imi ɣriɣ taktabt iqedsen yerna umneɣ-tt, ldint-d wallen-iw ɣef liḥala-nni ideg lliɣ. Meɛna bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ay imeɛzuzen-iw, ayagi ur d-yeḍri ara kan di zzman aqbur, meɛna d lḥaǧa i mazal tḍerru-d ar tura. Imdanen i ibeddun s Ṛṛuḥ, sakin ttɛaraḍen ad nnekmalen s ṭṭbiɛa-nsen n lǧessa, ɣellin seddaw n ddeɛwessu. Nekk ttwaliɣ, ma zemreɣ ad d-iniɣ, belli aḥric ameqqran di tmezdayt yeɣli ddaw n ddeɛwessu. Ad wen-d-ɣreɣ taseddart nniḍen i yellan di Irmya 17, taseddart tis 5. Irmya 17, taseddart tis 5. Atan d acu i d-yenna Umeɣlal: Ittwanɛel win ittkalen ɣef umdan, ittekkay ɣef ddreɛ n yimdanen, yekkes-d ul-is seg Umeɣlal. Tura imi d-yenna belli yekkes-d ul-is seg Umeɣlal, iban belli yella yesɛa assaɣ akked Umeɣlal. Meɛna mbeɛd mi yesɛa assaɣ-agi, yebda yettkalay ɣef umdan, ɣef yiman-is, yerna yekkes-d ul-is seg Yillu. Nekk ttwaliɣ d akken ayagi iḥuza aḥric meqqren di tmezdayt ass-agi, mebla ma fkiɣ-d ismawen. Meɛna amur ameqqran n leqdicat i yettilin di tmezdayin ass-agi, i nessen ass-agi, isbedd-iten-id Ṛṛuḥ Iqedsen s waṭas n tnaya, s leɛnaya n Yillu, yerna mebla leɛnaya, tili ur ttawḍen s acemma. Lameɛna acḥal deg-sen i yettkemmilen ass-agi di leɛnaya n Yillu? Nekk ad d-iniɣ, drus maḍi. Akkagi, sseɣlin iman-nsen ddaw ddeɛwessu i yuran di Iremya 17:5: "Yettwanɛel win yettkalen ɣef umdan, yettekkay ɣef ddreɛ n yimdanen." Ǧǧet-iyi ad wen-d-fkeɣ amedya seg wayen i d-ɛaceɣ nekkini. Rut akked nekk neqsed ad nezzenz axxam-nneɣ di Yarucalim, nruḥ ɣer wid yeznuzuyen ixxamen, dɣa nnan-d axxam-agi yecbeḥ, ad yenz s lemɣawla. Neqqim 14 n wagguren axxam-nni ur yenzi ara. Ur nefhim ara acuɣer. Sakin ruḥeɣ ɣer unejmuɛ di tmezdayt n Lmasiḥ, d tamezdayt i ɣer nettruḥu di Yarucalim. Dɣa yenna-d umeksa-nni ilaq ad ẓẓalleɣ akked yiwen i wakken ad ittewserreḥ si lerwaḥ n diri. Ḥala ameksa-agi kan i d-iheddren akkagi. Ɣef wayagi i t-nḥemmel. Dɣa nniɣ deg yiman-iw, waqila yelha ma ɛawneɣ-t-id. Dɣa ruḥeɣ ɣer unejmuɛ-nni. Argaz-nni yella d yiwen i d-yusan si Tefriqt, i ɣef d-teɣli ddeɛwessu. Meɛna ilaq ad wen-d-iniɣ belli d yiwen n livak aberkan n Tefriqt i s-idɛan s ddeɛwessu-nni. Yella qrib ad yemmet. Sakin neẓẓul fell-as, dɣa yettwaserreḥ seg waṭas n lerwaḥ n diri. Mbeɛd, nebda nettmeslay ɣef wayen yeɛnan tudert-is akked tikli-ines. Mbeɛd ayagi, nniɣ-as, teẓriḍ yettban-iyi-d am wakken tettkalayeḍ mliḥ ɣef yiman-ik. Ur tettkalayeḍ ara s tidet ɣef leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Nniɣ-as, ula d nekk lliɣ sɛiɣ ugur-agi. Ur heggaɣ ara ad d-iniɣ ayagi. Lliɣ sɛiɣ ugur-agi axaṭer di lbiɛ n uxxam-nneɣ, lliɣ ttekleɣ ɣef wayen i zemreɣ nekk ad t-xedmeɣ. Lliɣ ttekleɣ kan ɣef yiman-iw. Dɣa Rut imi di ṭṭbiɛa-ines tḥemmel ad d-tini tidet, tenna-yi-d zdat-sen ula d kečč teɣli-d fell-ak ddeɛwessu. Nniɣ-d, ayagi iṣeḥḥa, teɣli-d fell-i ddeɛwessu. Qerreɣ-d yes, tubeɣ fell-as, dɣa ttwaserrḥeɣ si ddeɛwessu-nni. Nruḥ-d seg unejmuɛ-nni, nuɣal ɣer uxxam-nni ideg nezdeɣ, nemlal-d yiwen seg wid-nni yeznuzuyen ixxamen, yenna-yaɣ-id, bɣiɣ ad werriɣ axxam-nwen i kra n ikelyanen. Mbeɛd snat n ssmanat kan, axxam-nni yenza. Tfehmem ayagi? Makken kan i ttwaserrḥeɣ si ddeɛwessu-nni, Illu iḥerrek lumuṛ i lfayda-nneɣ. Ttwaliɣ belli kra gar-awen fehmen ayagi. Ihi tura, ad nkemmel anda akken i nella. Ǧǧet-iyi ad wen-d-fkeɣ kra n tamawin ɣef usentel-agi, sakin ad d-iniɣ ayen yelhan deg-s. Nniɣ-t-id yakan, meɛna ad s-d-ɛawdeɣ. Ccariɛa txeddem si berra, tettarra-yaɣ ad nettkel kan ɣef yiman-nneɣ. Ma d leɛnaya txeddem si daxel, tettak-aɣ-d tazmert i iɛeddan i ugama. S leɛnaya kan i nezmer. Deg Wat Lewwi 11:44 akked 1 Buṭrus 1:16, yettwenefk-aɣ-d lameṛ-agi, ilit d imqeddsen. Wagi d lameṛ n Yillu. Meɛna ma teɣram At Lewwi ixef wis 11, ayagi yusa-d mbeɛd aṭas n lewṣayat ɣef wayen i ilaq ad teččeḍ d wayen ur nlaq ara. Lmeɛna-s d akken ma tebɣiḍ ad tiliḍ d imqeddes, ilaq ad tṭebbqeḍ akk lewṣayat-agi. Meɛna deg 1 Buṭrus 1:16, ayagi ur icudd ara ɣer uṭebbeq n lewṣayat. Tabrat teqqar-d ilit d imqeddsen, yerna tagi d tabrat sɣur Yasuɛ. Ǧǧet-iyi ad idireɣ leqdasa-inu deg-wen. Yemxallaf akk. Ur nettkalay ara ɣef lmeǧhud-nneɣ, meɛna tura nettkel ɣef leɛnaya n Yillu akked Yasuɛ, i wakken ad ɣ-ixdem ayen ur nezmir ara nekkni ad t-nexdem. Tesɛam lxetyar. Tura, mazal-aɣ-d kan ciṭ n lweqt i wakken ad nwali udem-nni yelhan n usentel-agi. Bɣiɣ ad d-nɣer deg Ṛumaniyen ixef 8, tiseddarin 3 akked 4. Yerna rret ddehn-nwen ɣer wayen i d-yenna Bulus dagi. Iṛumaniyen 8, 3, 4. Ayen akk yellan d lmuḥal ɣef ccariɛa, axaṭer ḍɛafa n umdan tekkes-as tazmert-is. Ulac ayen n diri di ccariɛa, ḍɛafa tenɣ i d ugur. Ayen akken yellan d lmuḥal ɣef ccariɛa, Illu ixdem-it mi d-iceggeɛ Mmi-s, deg yiwet n lǧetta yecban tin n ddnub, yeḥkem ɣef ddnub di lǧetta. Tura, d acu yelhan dagi? Ayagi i wakken ad d-yeḍru deg-neɣ wayen akken i teḥkem ccariɛa s lḥeqq, nekkni ur nleḥḥu ara s tnefsit, lameɛna s ṛṛuḥ. Izmer lḥal ayagi ad d-yessker yiwen n usteqsi i yesɛan azal mliḥ mliḥ. D acu-t usuter n ṣṣeḥ n ccariɛa? Yella wasmi txemmem ɣef usteqsi-agi? Zemreɣ ad wen-d-fkeɣ tiririt s yiwen n wawal i yesɛan sebɛa n yisekkilen. Mačči d ameslay n diri. D leḥmala. D leḥmala i d asuter iṣeḥḥan n ccariɛa. Yerna ad wen-d-werriɣ ayagi s lemɣawla deg waṭas n tseddarin, sakin ad nekfu anejmuɛ-agi. Di Matta ixef 22, Matta 22. Yasuɛ yesteqsa-t-id yiwen n lɛalem n ccariɛa. Teẓram amek i ttxemmimen wat ccariɛa? Taṣeddart tis 35, yiwen seg-sen d lɛalem n ccariɛa, yesteqsa-t i wakken ad t-ijerreb. Yenna-yas: "A ccix, anwa i d lameṛ meqqren akk di ccariɛa?" D asteqsi ibanen, yerna Yasuɛ yefka-yas-d tiririt ibanen imiren kan. Yasuɛ yenna-yas: "Ad tḥemmleḍ Ssid Illu-yik seg wul-ik merra, s terwiḥt-ik merra, s lbal-ik merra, d wagi i d lameṛ ameqqran akk yerna d amezwaru gar lumuṛ merra. Wis sin am umezwaru, ad tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik." D anwa awal i yesɛan azal dagi? Leḥmala. Leḥmala i Yillu, leḥmala i lɣir-nneɣ. Sakin Yasuɛ yenna-d: "Ɣer sin n lumuṛ-agi i tcudd ccariɛa akked lanbeyya." Tura lukan ad zeɣleɣ yerna aql-iyi zeɣleɣ, ad bɣuɣ ad kkseɣ lvista-inu, ad iḥwiǧeɣ le porte-manteau iɣef ara tt-ɛellqeɣ. Yerna le porte-manteau-agi ilaq ad yili dagi uqbel ad kkseɣ lvista-w. Ihi lewṣayat-agi am le porte-manteau iɣef ara tettwaɛelleq akk ccariɛa akked lanbeyya. Lmeɛna-s, mi ara teɣreḍ ccariɛa akked lanbeyya, ayen i d-qqaren d wagi: ḥemmel Illu, ḥemmel lɣir-ik. D wagi i d asuter n ṣṣeḥ n ccariɛa. Sakin deg Ṛumaniyen 13, taṣeddart tis 8 d asawen: "Ur ttwalaset deg wacemma, siwa di leḥmala ara temyuḥmalem gar-awen. Axaṭer win iḥemmlen wiyaḍ, ixdem ayen i d-tenna ccariɛa." Ttamneɣ belli ur ilaq ara ad ttwalaseɣ. Meɛna tella yiwet n ṭṭlaba seg ur zmireɣ ara ad d-ffɣeɣ. D acu-tt? D akken ad ḥemmleɣ atmaten-iw imasiḥiyen, ad ḥemmleɣ daɣen imdanen merra, ayagi yella fell-i. Nekk ẓriɣ sɛiɣ ṭṭlaba, yerna ur zmireɣ ad d-ffɣeɣ seg-s. Bulus ikemmel: "Lumuṛ ur tzennuḍ ara, ur tneqqeḍ ara, ur tettakreḍ ara, ur tettcehhideḍ ara s zzur, ur teṭṭamaɛeḍ ara, akked wiyaḍ merra yellan, dduklen deg wawal-agi: ad tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik." Leḥmala ur teṭṭurru ara lɣir. Win iḥemmlen ihi lɣir-is, ixdem akk ayen i d-tenna ccariɛa. Ayagi iban mliḥ. Sakin deg Galatiyen 5:14, yecbeḥ wamek i mtafaqent snat-agi n tebratin. Igalatiyen 5:14, axaṭer ccariɛa merra teddukkel deg yiwen n wawal. Ccariɛa merra teddukkel deg yiwen n wawal. D wagi: ḥemmel lɣir-ik am yiman-ik. Sakin kra n tseddarin ɣer deffir deg Galatiyen 5:6, teqqar-d: "Axaṭer di Lmasiḥ Yasuɛ, neḍher neɣ ur neḍhir ara, ur yesɛi ara azal. Ayen yesɛan azal d liman i ixeddmen s leḥmala." Amek i ixeddem liman? Init-iyi-d: s leḥmala. Akka ih. Daɣen di tebrat n Yeɛqub yenna-d: "Liman mebla lefɛayel yemmut." Yerna liman ixeddem s leḥmala, dɣa ad d-teffɣem ɣer leḥsab-agi. Liman mebla leḥmala yemmut. Imeslayen-agi ssewhamen mliḥ, meɛna d tidet. Sɛu acḥal i k-yehwan n liman, meɛna ma ulac leḥmala di tudert-ik, d liman yemmuten. Sakin ad nɣer di Timutawes tamezwarut, ixef 1, taṣeddart tis 5. 1 Timutawes 1:5. Zemreɣ ad t-id-iniɣ, meɛna bɣiɣ ad t-id-ɣreɣ. Lmeqsud n nnehwa-agi d leḥmala i d-yekkan seg wul yeṣfan, si lxaṭer yetheddnen akked liman n ṣṣeḥ. Kra yeṭṭaxren i wayagi, ɣerqen di lehdur ur nemɛin. Yiwen n usṭerǧem n Tira Iqedsen di Marikan yeqqar-d: "Iswi n uselmed-nneɣ d leḥmala." Mi ɣriɣ ayagi, nniɣ: "Ɛni s tidet d wagi d iswi n uselmed-inu? Ɛni iswi-inu d akken ad ssuffɣeɣ imdanen yesɛan leḥmala?" Xemmeɣ ɣer kra n yemdanen i sseɣreɣ dɣa ur tḥeqqeɣ ara, xaṭer nekk s yiman-iw d aselmad, yerna aselmad yettmuddu tamusni. Teẓram d acu i txeddem tmusni? Tettcuffu, tettarra lɣaci d imzuxxuyen, yerna lemdeɣ ad ɛerḍeɣ s wayen akk yellan gar ifassen-iw i wakken ad slemdeɣ mebla ma ssufɣeɣ-d imzuxxuyen. Meɛna ilaq ad muqleɣ ɣer kra n yemdanen i d-ssufɣeɣ, dɣa ad d-iniɣ: "Ur xdimeɣ ara ccɣel yelhan mliḥ." Iswi n uselmed-nneɣ d leḥmala. Sakin Bulus yenna-d: "Ma twexxrem seg iswi-agi, ayen akk i txeddmem d lehdur ur nemɛin." Tura, ad d-mmeslayeɣ ciṭ ɣef tmezdayt ɛla ḥsab n wakken i tt-nessen. Acḥal n lehdur ur nemɛin i yeddawaren di tmezdayt? Acḥal n ubeccer, n uselmed, d lecɣal nniḍen ur nxeddem ara s leḥmala? Lmeǧhud-agi akk i uḥerfi. Ayagi ur yenfiɛ ara. Ay imeɛzuzen, ma yella tettekkam deg walbeɛḍ n leqdicat, bɣiɣ ad ken-cqerriɣ. Sneqdet nniya-nwen. D acu i tebɣam ad d-tessufɣem? Lḥaǧa tis snat, ma yella tebɣam ad d-tessufɣem leḥmala, ɛni tessufɣem-tt-id? Yerna ma ur tebɣim ara ad d-tessufɣem leḥmala, ayen akk i d-teqqarem d imeslayen kan ilmawen. Imeslayen-agi sɛan lmeɛna meqqren. Twalam, ccariɛa teddeggir-aɣ s tugdi. Meɛna Yasuɛ iddeggir-aɣ s leḥmala. Yenna-d: "Ma tḥemmlem-iyi, ḥerzet lewṣayat-iw." Tugdi ur d-tgellu ara s wayen yelhan. Llant waṭas n ddyanat i yettdeggiren imdanen s tugdi, dɣa gellunt-d s leḥwayeǧ diri-tent mliḥ. Ula d kra akken n leṣnaf n tmasiḥit. Ihi tura bɣiɣ ad d-iniɣ ɣer taggara belli tiɣin n wawal s leḥmala tettnerni. Ur tennekmalem ara di leḥmala? Maɛlic, rnut-d ɣur-i. Ula d nekk ur nnekmaleɣ ara di leḥmala. Ayagi mačči lmeɛna-s belli nekk mačči d aḥeqqi. Axaṭer skud ur nelḥiq ara ɣer yiswi, liman-nneɣ yettwaḥseb-aɣ d taḥeqqit. Tfehmem ayagi? Skud mazal-iken tettamnem, liman-nwen a wen-ittwaḥseb d taḥeqqit. Ayagi iban-d s wudem icebḥen deg wayen i s-yenna Yasuɛ i Buṭrus di tiremt-nni taneggarut. Yenna-yas: "A Buṭrus, atan ay tnekreḍ tlata n tikkal." Buṭrus yenna-yas: "Xaṭi, werǧin ad k-nekreɣ." Sakin yenna-d Yasuɛ: "Lameɛna nekk ẓẓulleɣ fell-ak, iwakken ur ifeččel ara liman-ik." D acu i yesɛan azal s tidet? D akken liman-nneɣ ur ifeččel ara. Izmer lḥal ad neɣleḍ aṭas n tikkal, izmer lḥal ad neɣli ula di ddnubat. Axaṭer ur ɛad i nelḥiq, ur nennekmal ara. Meɛna skud mazal-aɣ nettkemmil nettamen, liman-nneɣ yettwaḥseb-aɣ d taḥeqqit alamma newweḍ. Ihi ǧǧet-iyi ad d-kfuɣ s yiwet n tseddart di tebrat n Yeɛqub i ḥemmleɣ aṭas. Ur sɛiɣ ara lweqt ad d-mmeslayeɣ fell-as, ǧǧet-iyi ad wen-tt-id-ɣreɣ. Yeɛqub ixef wis 2, surfet-iyi, ixef amezwaru, taseddart 25. Ma d win ireṣṣan tamuɣli-s di ccariɛa ikemlen n tlelli yerna yeṭṭef, ur yelli ara d win yettḥessisen mbeɛd itettu lameɛna ifeɛɛel, winna ad yili d aseɛdi deg wayen akk i ixeddem. D acu-tt ccariɛa ikemlen n tlelli deg yiwen n wawal kan? D leḥmala, swaswa. Ma yella tḥemmleḍ s tidet, tḥemmleḍ s tidet, d kečč kan i d amdan ilelli s lekmal, axaṭer tzemreḍ daymen ad txedmeḍ ayen i tebɣiḍ. Tzemreḍ daymen ad tḥemmleḍ imdanen. Izmer lḥal ad k-ḥeqren, neɣ ad k-qehren, neɣ ahat ad k-nɣen. Meɛna ur zmiren ara ad k-ḥebsen ur ten-tettiḥmileḍ ara. Axaṭer amdan i teddeggir leḥmala, d netta kan i d amdan ilelli s lekmal di ddunit.